Ala mai ma e ofu i lou malo. Si le matagofie ma faamaoni. Lulu le efuefu ma le palapa. La saulia ua lata le siitiaga. Ua ifo le la'i mau ga. Ua latalata mai he o le iuga. Uso e liliu mai i le Atua. Se manu o ia i lou avanoa. E ua ifo le la'i mau luga. Ua latalata mai he o le iuga. Uso e liliu mai i le Atua. Se manu o ia i lou avanoa. O ai ea e faalogo i lenei Na avea o ia e pei o se tatupu. A e vaai i ai e vave ona emu. Usu ae na alaga i luga o le sa tauroi a taunuu. E ua ifo le la'i mau uga. Ua latalata mai he o le iuga. Uso e liliu mai i le Atua. Se manu o ia i lou avanoa. Se manu o ia i lou avanoa. Se manu o ia i lou avanoa. Ai loi le viiga. Faaneenee ma faapaleina oe i o mai le viiga. E te afio i le viiga, e te laei i le viiga. E te feafioai i le viiga, siitia oe i le viiga. Siitia oe i ou viiga, lou mamalu. Alofa tunoa Io faailoa e lou loto mea ua le mafai ona faamatala. Afio oe i taulaga ou viiga. Lord, I lift up a song of worship for your glory. Woo! And your grace. Hallelujah. And my maybe all my word fail to say, Lord, receive for the sacrifice of praise. You are my shelter. Hallelujah. You are my shield from the storm and from the rain. Cover me, me in the shadow of your wings. Lord, receive the sacrifice of praise. E lou malu oe. Woo! Ma lou talita. Vesi mai a wha. E tō mai te monga. O whio whiau. I le paolo o a ao mafana fana a whio oe i taulanga o viiga. Hallelujah. Tumau ia te oe le viiga le faamanu ma le faanetaga. Taimi nei taeao, tutuli ma le afi, faamanuia lau afio i ou tagata. Tatou ma lau afio i wai mea uma i lou viiga ona o Iesu lou Alii ma lou Faaola. Amene ma amene ma amene. Haleluia. Ia. Nei taeao faatalofa atu ai le aiga o le Faatuatua, praise God, Tamatini, i luga o upega tafailagi. Fia lava le taimi e te maua mai ai lenei mafutaga, ia ia faamanuia atu le Atua ia te oe, viia le Alii. Usoaina foi tiute ma faiva ma galuega foi. Haleluia, le amataga o lenei vaiaso, ia, ia agalelei atu le Atua, sausau le ala i le mana o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. E le gata foi lea, e faatalofa atu foi i le motu i Sasae Amerika Samoa, ona ua tapena foi mo le ulufale i malumalu tapuai. Ia, manuia lau faiga-viiga, fiafia lou loto i le Alii, i ai lou saolotoga faatino ai. Manatua foi le tama ia Bishop Elia, aua le folafolaina o le upu a le Atua, ia ma faifeau uma i latou o e o folafola le upu a le Atua, Amerika Samoa i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, agalelei atu le Atua. Faamanuia i sauniga o lenei taeao o le Malo o le Atua. Faatalofa Hawaii, ia agalelei atu Hawaii, faamanuia atu le Atua i tapenaga o lenei taeao, ia le Alii agalelei le Alii i lou sauni atu i le falesa, ia po o e alu foi ave se tia le faifeau, ia po o i ai foi sau malo ua faapitoa e faafeiloai atu ia te oe ma lau malo le aiga o le Faatuatua i tonu o Hawaii. Amerika, ia viia le Alii, o a mai Amerika i lenei vaega o le taeao, ia faamanuia atu le Atua, agalelei atu le Atua i mea uma ma ia iu mea uma i le viiga o le Atua. Faamanuiaina le Suafa Paia o Ieova le Atua Silisili Ese le Tama, le Alo ma le Agaga Paia Amerika i sauniga lotu o lenei taeao, ia, ia alu ma le afi, alu ma le mana le upu a le Atua. Haleluia. Viia le Alii i lenei vaega o le o le taeao. Viia le Atua. Faafetai foi i le faamalologa a le Alii, ia o lo o feauauai mai lava le faamalologa a le Atua. Praise God. Ia, e Haleluia. Faatalofa atu atu foi i le tatou uso auauna, ia po o le faatonu o le tatou polokalame. Viia le Alii. Ia agalelei le Atua, faamanuia atu le Atua, malo foi galue mo le aso ananafi. Tiute ma faiva, ia aemaise le folafolaina o le talalelei a le Atua Soifua. Viia le Alii. Praise God. Haleluia. Ia, ou te iloa lenei vaiaso se vaiaso pisi tele i totonu o le matou ekalesia. Ou te iloa na o le taeao, na o taeao e mafai ona alu atu ai le tatou polokalame, a faamolemole Bretta, a o tatou polokalame i le afiafi e le mafai ona maua se polokalame, viia le Alii ona o le taimi o matou fonotaga ma le ma sauniga a le matou ekalesia for the whole week. Nei vaiaso o le matou invasion, ia lea e amata nei le le afiafi nei. Ou te iloa e maua atu le tatou polokalame mo le mo le aoauli e ala atu atu i lau susuga, viia le Alii ina ia agalelei le Atua. E iva ona aumoe ua logo, talofa, talofa, faafetai mo le auai mai lenei taeao. Viia le Alii, agalelei atu le Atua i tiute ma faiva ma galuega e pei o si fas faailoa atu lea faamole e lau susuga le Faatonu. Praise God mo lenei vaiaso i le afiafi e le o auala le tatou taulaga afiafi ae mo le polokalame a latou ia o lenei taeao ia faafetai foi le tatalo mai. Viia le Alii, agalelei le Atua i lana faamalologa. Viia le Alii. Ia maua atu foi le polokalame mo le aoauli. Ia viia le Atua. Praise God. Ia faamanuia le Atua ia oe ma lau faafogafoga Samoa i lenei taeao. Agalelei atu le Atua aemaise lau faatuatua. Faamanu le suafa paia o le Atua. Ia, o lea ou te i ai i le tusi lea a Paulo i le Ekalesia i Korinito, Korinito i lona, lua le Korinito i lona mataupu e 11. Pei uma lea ua ou oo mai i le fuaiupu lea, haleluia, e 21. Fuaiupu lea e 21, lea e faapea mai, Ou te le tautala atu i le faalea, le faa, faaleagaina Peiseai ua matou vaivai, matou vaivai ai se mea e faamalosi ai se tasi. Ou te fai atu ma le, ma le valea, oh, praise God, ou te faamalosi ai foi. Talu le aposetolo e fai, o tele ia o tagata ua o lau valea o le aposetolo, a, e ese le manaia, a. O le faamalosi o le aposetolo, leai e tuu ai pea lou valea. Ae pau lava le mea ia e lagona ma ua ou tau atu ia te oe, o lau mataupu o le tagata o Iesu Keriso, o le tagata na faasatauroina. E le tele ni au upu po o ni au tala e le o lou poto i ni upu ma ni faamatalaga, ne i faaleaogaina le satauro o Iesu Keriso. Muamua le Korinito mataupu muamua, alo fuaiupu 17. E le o le poto i upu ne i faaleaogaina le satauro o Iesu Keriso. Lea la ua faapea mai ai, ia, o ai a tagata ua fai mai o matou e, e valea, ou te, ou te tautala atu i le faaleagaina, peiseai ua matou vaivai. Ioe, ae, ae le fai mai, ou te le vaivai ai. Fai mai o le tagata ua vaivai, tatou te oo atu po o fea le vaega o nei vaega o lo o tau mai, a tou vaivai, ou te le vaivai ai. A tou tiga, ou te le tau suvai ai. Sa malosi foi mo oe i lenei taeao. Te Yeah, excuse me. Yeah. O ia o lo o pesi lava le faamai i Samoa nei. Ia, ae haleluia. Ae faafetai ai mo lau tatalo. Ia, o le manaia lea o le tele o tala e fai mai e tagata, ae le se mea kākou ke vai pe tāuna i kākou, a. O mea ngā kākou ke malolosi ai. Haleluia. A ou vaivai, ona ou malosi ai lea. O mea na e faavaivai mai e tagata, pe tau e tagata o tatou si a kaukala mai nei sole pei a o le a, o le a. A o le kino o lakou ia pei la mole a. Ia. Ia viia le Atua. Ia, o vaega na lea e, e faamalosi ai ina ia tatou malolosi, ia tatou fiafia. i o tatou olioli, ina ia i ai le agalelei o le Atua. Talofa, sole, talofa i tama, tama te puke lea, ma tama ta, o le Bay of Plenty. Talofa, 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 lau susuga le Vaifeau, Uta Ulu Tariu, viia le Alii. Ia, manuia, ia, Ia lenei taeao, agalelei foi le Atua i au galuega ma ou tiute ma ou faiva, faamanuia atu le Atua o tatou valavala. Ia sau se taeao feiloai foi, feiloai le viiga o le Atua. Zarini Bam, viia le Alii, agalelei le Atua i le aiga o le faatuatua, malo le soifua. Le la mai Paulo. Ai se mea e e faamalosi ai se tasi, ou te fai atu ma le valea, ou te faamalosi ai foi. A faamalosi le aoaoina o le upu a le Atua, ou te tu ai foi. Leaga o le mea lena na valaau ai le Atua ia te au, o le aposetolo o nuu ese. Se le manaia, a leai ni tala a tagata e fai mai a O le vaiaso lenei le ta, le alu ai le matou polokalame. Haleluia. Le polokalame lea e taua o le invasion, o le osofaiga. Haleluia, matou tatou te osofaia le agaga faasalavei tatou te vaai atu pei o tulai mai totonu o le Malo, tulai mai totonu o aiga, tulai totonu mai o fanau, o a mea kauai misa faapena, tatou vaai atu le Malo ese kauai misa a. Ia le tatou mea lea tatou te tu ai, we are to invade, lona uiga tatou osofaia le agaga faasalavei ma agaga, haleluia, o mea ia e faalavelave, aemaise i latou le ava i le Atua, le matatau i le Atua, a faifai upu i taitai, haleluia, ma i latou uma o faapena i taitai o lo tatou atunuu, a ua sopo, tusa ua naa le, ua sopo le tā, a pei a oe ae oso i ou matua, a i latou ia e lalafi aemaise e te iloa le palaai e te le sau i le igoa sao o lou igoa, ae te uiui solo mai faapena le mea lea e ui mai ai tagata. E ui mai, tau mai o fai mai o fake page ea po o a ea. Ia na oso mai lea ua sau, ua sau ai lava i luga faapena, faapena le tiapolo e lafilafi mai a. Haleluia. Mo mea o tagata vaivai ma le valea, a o le mea na le tatou osofaia i le malosi. Manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O Eperu ea i latou? O au foi o le Eperu. Ia lea ua tautala mai lo tamaloa i le tuaiga tagata e i ai lona tagata. A, o Eperu ea i latou? O au ia foi lea. O Isaraelu ea i latou? O au foi lea. Eperu, o au o le Eperu. I'm a Hebrew. I'm the Hebrew. Israel, I'm a real man of God. Hallelujah. O fanau a Aperamo ea i latou, o au foi, o au foi lea. A foi fai mai o le fanau a Aperamo, ia o le atalii foi o Aperamo lenei tagata. Amene. Ae faatoa iloa lava le atalii o Aperamo ma le afine o Aperamo i galuega la e fai. A, viia le Atua. Aleluia. Praise God, praise God. Viia le Alii, atalii o Aperamo. Ua sili, viia le Atua. O auauna ea i latou a Keriso, ou te tautala pei se vale. Ua sili au, ua sili i galuega, ua matuā tele i sasaina, ua tele ona ona tuuina i falepuipui. Ua atulasi i oti. Ia ua faalogo la lea ua lau mai ai le tamaloa. Galuega uma lava e fai mai e tagata Korinito tou te talanoa mai ai, lea ua ou fai atu, e silisili lava au leaga o au o le aposetolo na valaau faapitoa e le Atua mo outou. My calling is from God for the Gentiles mo oukou, mo outou Korinito. Se le manaia a, malamalama i, malamalama i le valaauina. Malamalama foi, viia le Atua, au mau kiva, talofa. Talofa, viia le Alii. E leai la se mea e faapopoleina ai po o leai se mea e faa Seseina ai, aisea? Te nofonofo lava oe ma e vaai i lou valaauina mai le Atua po o fea tele o tala, o a tele o upu. Fai mai o oe o le vale saupau, o oe o se mea e le malamalama po o fea e te sau ai, o lou tama le manuti, o lou tiga o le, o le, o le moa na e fanau i le fata lapisi. Oh! O, ne i vaivai a ia ne i laitiiti tala, ae fai mai ia le tamaloa, Ou te silisili tagata uma ona ou te iloaina I'm a godly man from God. I was called from God. Sa valaauina a'u e le Atua e ala i fofoga o Keriso. Fai lana galuega. Aposetolo o nuu ese. O le vaa ma le ipu. E ala ona fai mai le aposetolo e sili au, ona e leai se isi na fai i ai Iesu, o oe o le vaa ma le ipu o lau talalelei. Na o le, na o le tagata lea, ia lea ua sau, sau lomatala ia, matua tele i le sasaina, tele i le tuuina i le falepuipui, ua atu lasi oti, ioe, palasi atu i o, sasa atu, ae vaai atu lava o la e ola le tagata. Sola ai loa ma Ioane, a, le mafuaaga sola ai se tama o Ioane, ua vaai atu i le ola le tele o le mea o le oti alii o e le fia oti faapea. E le i taitai lona olaga. Fai mai Iesu, a o se fia mulimuli ia te au, faafiti ia ia te ia. Amo lona satauro mulimuli mai ia te au. Oti i aso faiso. Taimi uma e te oti ai pei la o lea. Ua atu lasi oti. Ua atu lima ona sasaina a'u e Iutaia e tai 49. Ou tā, ua atu tolu ona sasaina o a'u i laau. Ua tasi le fetogiga o a'u i maa, o solekau ai i maa ni pei o le, pei o le maile alii. Oti sasa i laau falepuipui lea agai mai ai. Ua atu tolu ona malaia i folauga, ua atu tolu ona malaia o folauga sa ou i ai. Na atoa le po ma le ao. Sa ou i le vasa. Ke faalogo mai. Fia ni mea o afaina ai lau folauga. Fia ni mea o afaina ai oe, ia, ou te iloaina na o le pau lava le mea na o faiga o tala e tagata o oe, o faiga o ou tala e tagata. Ia e le ila ai se isi. A o le tamaloa lea o le tino. Le itiofa mai Paulo ou tauave i lou tino faailoga o Keriso. Manaia tatou te faalogologo pea. Ua atulasi au malaga, se manu a'u leaga i vaitafe, ia alu i luga o le vaitafe, a. Se manu a'u leaga i faomea, oka. Se manu a'u leaga i tagata o lo'u lava nuu, o ai le nuu o Iutaia, o ai lo'u nuu, o lo'u a nuu o Iutaia, tagata Iutaia, tagata Isaraelu. Mea ka o le pupū i fale lea ta'u e toeaiina, se aua le pupū i fale. Seiloga o le tou aiga faatoa e e i luga ma ulavale, a, ae a alu i le mea loa e matua sipi lava le mouth. Lea e fai mai ai Paulo, Haleluia, o oʻu lava uso, se manu aʻu leaga i aai, se manu aʻu leaga i le vao, se manu aʻu leaga i le vasa, se manu aʻu leaga i uso pepelo. Ua te lua feiloai ma le isi ou uso aoao, le isi ou uso faifeau ma le isi ou uso faapena usoga lea talanoa e le o talanoa i ni uso ia. Haleluia i o tatou uso ia a tagata. O lea e talanoa i o tatou uso faaleagaga. Tatou te galulue i le galuega a le Atua ae tatou tau faaleaga a. Haleluia. Fai mai le faipule e 26 manaia, faipule e 26 lea tau mai o'u uso tala pepelo, i o'u uso pepelo. Ia le mea lea o le pepelo, a. Oka le tele o le mea o le pepelo. Na ou i le galuega mamafa ma le tiga, o le mataala soo, o le fia ai, ma le fia inu, o le anapogi, o le onapogi soo, ma le maalili, ma le lē lavalava. Ia, o tatou vaai la i ai. Ia, ua fai ai tou te le i aumai ia Korinito ni mea. Aleluia. Tau na oo loa i taimi o le malulu, le ua uma atu le malulu. Tau na o tapena ni mea e mafanafana ave i le fale faifeau e sulu ai le faifeau malu tafao pe i o au. Ia, lea ua sau lou afafine na sau mai anapo mai Australia. Mai le ofou, o silasila mai le ofou lea, lea e tautau atu ai le tag lea. Ia, ne i te i foi ua e ita i le au lea na sau ma lou afafine ou te ofu ai, ia lea. O le Panther, ah. Hello? Lea. Le ua mai mea o le mafanafana. Mai ma le pulou. E ua mai ma le pulou. Ou te pulou ai pe a ou alu i le la. Tau ai na e silasila mai. Haleluia. E manaia le le avatu te whaataite. A oo le mafanafana, ua outou e tele i ituaiga season. Haleluia. Climate season. Lona uiga o le taimi o le malulu, taimi o le mafanafana, taimi o le tau totogo ma le taimi o le tau tau a, ia le tau e toulu ai lau laau. Spring a. A oo i taimi faapena, alu e ave se mea faapena i tou faifeau. Haleluia, ave i si au faifeau. A la e fai mai ua maalili. Le manaia lena mea le ma le ua fai mai le aposetolo lona uiga e faaaoga ai le mafaufau o le tagata. A. Ia tu ia matou latou aua e le o lou o lau fanau na o i fono a le Malo i fafo, ia lea ua omai. Hallelujah. Praise God. E faamolemole, faamolemole taita e leai sa taau, e ta te le tuua foi i luga se blue i luga o loka ulu. Ta te le tuua lava se mea faapena, na o le pau tapuai filemu, leaga le pisapisa o, pisapisa o, ae fai atu, ia, lea foi ua, ua ita mai foi, e te foi ua ou pulou a se pulou o le laumua. Ia. Ia. Ia, tau ia se e sau a e fia pulou atu ai e faataitai ai manumalo soo, manumalo, manumalo. Haleluia. Ia, ae viia le Atua. Pei o lea ou te i ai i le fuaiupu lea 27. Na ou i le galuega mamafa ma le tiga o le mataala soo. Oka. Na oo lau tautalaga ananafi le upu le mataala ona o lou atali ina ua tapena tatou i sale i moe e piki mai le ekalesia. Ou te ala e ala e moe, ke le fai ai, ae se i fai se i ou talanoa mulimuli i ai. Sa ou alu, timuga ala ke loulou aku, fai mai le ekalesia. Le ou sau. A ou sau, ae la e faatoa ala. Ua ou sau ala ua tapena atu le lotu. Le Atua. Tago loa le aumai le mau faalefa mai ai Ieremia. Le Atua ia Ieremia. Ieremia, le a le mea na te vaai ai? A mataupu muamua Ieremia fuaiupu 11 ma le 12. Ma Ieremia, o lea ou te vaavaai atu i le laau, o le laau o le sekati. Manaia. Lelei lau vaai, o au ou te mataala, o le upu lea a le Atua, ou te mataala i lau upu. Upu lea a le Atua tatou te mataala i le vaavaai. Tau tatou mataala i taimi uma tatou faalogologo i le upu a le Atua ma faasoa ai. E le na o ni tatou faasoa ae tatau ona tatou ola ai, olaina le upu a le Atua. E le o le tapenapena o le lauga ma sau le lauga, tele le lauga, ae a, ae le mafai ona ola ai le tagata i le upu. E vaai atu foi la le ese lava lana tala na fai mai, ae ese lava le faasapasapa ane o le olaga. A mataala o a mea uma ua tatou folafolaina, e tatau foi ona muamua ia te i tatou le faatagana, faataga, faatino, activate, a ia ia mea. Praise God. Oka, manaia soli. Praise God. Haleluia. Se manu aʻu leaga i tagata o loʻu lava nuu, mataulia la a o tagata o le tou nuu e faaleaga, tagata o le tou ekalesia, nuu na e faaleaga oe o le ekalesia. O le tou lava nuu e faaleaga oe o lau ekalesia. A o lea ua ou talanoa atu i le taimi na tau mai i le faamafanafana, ia mafanafana a. Ia faamafanafana. O lona uiga e tatau ona tapena e oe se ofu e faamafanafana ai le faifeau. Ia, pe te alu foi e ave i se faleaiga, ia atili ai ona mafanafana. Aleluia, se manu a uleaga i ou uso talapepelo. Aoga le tau atu ai ia te oe, tau mai ia te au, faamanatu mai ia te au, aua le talapelo. Aua le talapepelo. Haleluia. Praise God. Na ou i le galuega mamafa ma le tiga. O le mataala soo, ia lea la ua sau o le mataala, le mataala lea na ala atu nei, tatou mataala i le upu a le Atua lea e talanoa i ai. O le fia ai ma le fia inu, o le anapogi soo ma le maalili ma le lē lavalava. Ia le vaevae la lea ua toe latou le mea lea, o le mea la lea na i ai maalili ma le lē lavalava. Aua ne i maalili lau faifeau leaga o oe e te vaavaai e te le faapea e te alu i le faifeau, a ia e alu a pe le faaaogaina, ia e alu e faatau se mea ua tatau ona e alu e faatau, fai ai se taulaga, viia le Alii o taulaga faapea e fiafia mai ai le agaga o le Atua. Ma le lē lavalava, viia le Atua, ioe. Ia ia mea manua ai le loto o le faifeau, mea na e tau o le lē lavalava. A tamu fea oe? Lea ua matu i tua le la mea o e tua i tua ioe, ua ma le lavalava. Aisea? Leaga le faalogo, leaga le loto, leaga fia pule. A, 29. Tuu ia o isi mea, a o le mea e mafatia ai au i aso fai soo, o le popole lea ona o Ekalesia uma. E faalogologo la i le mea e popole ai ma le mafatia e silisili. O a na faigata e sili na ou mafatia leaga lea ua ou alu ese ma le Ekalesia le la. A la ua tuu le Ekalesia le la i Atenai, a lea ua ou sau ia outou Korinito. Ia foi ua ou sau i Efeso, lea ua tusi atu ai le tusi mo outou. Pe alu foi i fea le mea le vaega o ai o Filipi po o Maketonia po o le tele ma le anoanoai o Ekalesia na taamilo ai. E le na o na taamilo. E le na o na alu e faailoa atu ia o le faifeau lea ua sau. No! E faamoemoe ia alu le upu a le Atua ma tatalo i le Atua ia faamanuia le palasi o lana upu i luga o ona tagata. E le na ona ave o le upu a le Atua. Sili ona ou manua ai pe a ou mafaufau i le Ekalesia a le Atua. O le mafua, o le mea sili lea. Haleluia, ona mafatia ai tagata. Haleluia, tuu ia nisi mea. A o le mea e mafatia ai au i aso, i aso fai soo, o le popole lea ona o le ekalesia, o ekalesia uma e popole a, leaga e toatele tagata la e aga, e agaga leaga. Na totō ai le fatu ae tupu ane, ua tupu ane le titania ma le saito. E muamua mai luga le ulu o le titania, a la e tau fotua'i mai le saito. Mea lea le popole ai tauna e popole, ou te popole, tatou te popole ai. Ona o le Ekalesia a le Atua ua luluina i ai le fatu lelei. Ae alu atu foi ese le mea e tuu i ai e tagata. Alu atu ese le mea ua tuu i ai e lea uso. Ma taumafai mai le tagata, fai lona malosi. Haleluia, o le Ekalesia a le Atua. E ala na naunau i le Ekalesia, ona o le galuega na alu tala'i, na alu fesoasoani, na alu ave i ai le finagalo paia o Iesu Keriso. Ae taumafai tagata latou te faaleagaina. Haleluia, viia le Atua i lenei taeao. Praise God. Ia faatalofa atu teine le mai Hawaii ua tapena lau lotu, ia agalelei atu Marita Crichton, agalelei mo oe. Ia Jenna, Jenna Bella, talofa, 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 lialiai. Haleluia, Tumafono, talofa, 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 faamanuia le Atua i le agai mai lenei taeao. Haleluia, ia viia le Alii, ia i ai le faamanu ma le faanee i le Atua ona o mea sisili faia e le Atua. Alofa tele le tatou polokalame i lenei taeao. Haleluia. E faamoemoe le aposetolo. Haleluia. O a nei mea e tele na oo ia te ia, a o lona mea le sili ona mafatia ai, mafaufau atu i Tesalonia, mafaufau ane i Filipi, leaga la i ai nai mea la e toatele tagata la e tutuafi atu mo atu mo latou olaga leaga. Talofa i lenei Sapati i le teine o le moli o le ava. Talofa, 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 Ana Togia. Ia, ia, ia i le agalelei o le Atua, alofa tele mo le tatou aiga. Haleluia. I Amerika Samoa, le moli o le ava i Laulii. Ia alofa tele atu, haleluia, agalelei, manuia le Sapati. Ia agalelei atu le Atua, ia manuia lau i, po te po le a, po o le i, po o le malu lena e te i ai, ana. Ia, fai oe ma faamanuiaga i se isi o latalata ane. Viia le Alii e se isi o mafatia lona loto ae faalogo i lau oloto, ia e pa'i atu i ai lou leo, faamanuia lona loto, tuua le loto e latu popo, oh, se manaia lo le ua e makua ala ae le e leai e laitiiti le teine. Haleluia, ala ua atu faamatua oe. Ia, viia le Alii, alofa atu foi i tau tofi laumagele i Oselani, talofa, talofa. Faamanuia le Atua i lenei taeao. O i latou uma mai Amerika Samoa, mai Hawaii, mai, mai a Amerika faamanuia atu le Sapati ma i latou uma e le o mafai ona maua atu le tatou polokalame mea o lo o outou agai ai i ai le agalelei. A o le oloko le kenya, oh, so lelei ti oa, ua leaga e lelei tele le supo, leaga e lelei fai supo. E ala nai le oloto e lelei le fai supo. Viia le Atua. Po ai le ua vaivai, ou te le vaivai ai. O ai lava le tagata ua alu alu lana taufutuliga o vaai atu ua gae mai pe o le a le toaiga, ou te le vaivai ai fua. Ae avatu lava le upu e malosi ai. O ai le ua tausua ai, ou te le tiga ai. E ula mai, tausua ai, e ula mai, pe ka alu ma ula mai ia te au, o au o le tagata valea, o au o le tagata faasososo, o au o le tagata o a ituaiga tala, ua ou iloa le lelei o Iesu Keriso lea ou te alu. Ma pau lava lea o le mea lea ou te alu e ave, o Iesu Keriso. Lana tala ia Filipi, Filipi, o mea na oo ia te au i le tala lele, e oo ia te au i lou olaga i le fale o leoleo ma le fale o le autau i tonu o Roma, ua tupu tele ai le talalelei. Vaai mai tagata, taitai atu le, po o le a, e tumutumu ai tagata i le faamasinoga o lenei tagata. Ae ala na tumutumu o le tele o le tagata loto leaga ma le tele o le, ua e silisili ona toatele tagata ua pipii i le suafa o Iesu Keriso pe a taitai atu. Filipi, o mea na oo ia te au i Fili, i, i, le, i le falepuipui, ua tupu tele ai le talalelei. A le oo ni mea ia te oe, e le grow le lotu na ia te oe. Haleluia. E le grow lou olaga, e le grow le lotu. Po o le a foi le lelei o lau tautala, a le oo ni tala ma ni upu. Haleluia. Koso oe i fea, koso oe. Ke le o se tagata malosi. Faalogo le lomatua. Pe so se leo a pe ka King Palau, pe ka Pake, pe ka Fala. I ia le Atua faafetai, faafetai tuafine. Ia manuia lou alo atu fai oe faamanuiaga foi lenei taeao i tonu o le Sapati ma tonu o le Ekalesia. Viia le Alii. Ia, faauma atu le tatou polokalame. Haleluia, ou te le vaivai, e le vaivai pe tausua ai, fai mai ou te le tiga ai. Afai e tatau ina ia ou mitamita, ou te mitamita i mea ou te vaivai ai. Ai mea, ah. O a mea vaivai, o mea fai mea kala kala ia kia. Me tu'i mai ai a'u e kanaka, faaleaga mai kanaka, ae ke le vaivai ai. Ia le Alii. Praise God. O le Atua le Tamā lava o lo tatou Alii o Iesu Keriso, le viia e faavavau, Ua silafia e ia ou te le pepelo lava. O i Tamaseko le alii nofo faatasi, o le alii nofo fai aai mai Areta le tupu, na ia lamalama i le aai o Tamaseko, na fia pue ia te au. Sa tuutuuina ifo au i le ato, i le faamalama i le po, na ou sao ai i ona lima. Vaai, vaai la tele o le tagata taumafai fasioti. A. E tou te talie lava ma isi tagata, o tagata na la e akia lou. O la e ata atu iā oe, a la e tu le suo o le palapala o lou fanua oki la e oki, la e fai. A. E te loiloa la e talanoa atu ae la e faaleo tele ae lana telefoni ia faalogo mai tagata i au tala la e fai faapena tagata e taulamalama. La e talanoa ae la e ki lana telefoni ia lagoga uma mai ai e tagata ia ia gakala ia le pe sau ia uma lava vaai lou faiga vaai lou faiga. A e alu lua sau ia te au e alu lua ia he he. Lea ua fai atu ai Paulo, faamalosi ia te oe ma au lenei taeao le ta polokalame lena. Mai Paulo sa i Tamaseko, taimi amata loa lana o Paulo, lea ua talai Paulo ina ua valaau i ai Keriso. Alua Paulo talai. A ua omai fai mai, woi, te le talitai o talitonu le tagata lea. A lea ua vaai mai, ua talai Paulo i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Viia le Alii. Viia le Atua. I ai le agalelei o le Atua. Praise God. Hallelujah. Praise God. Viia le Atua. O mea na lea e, e, e tātou tilotilo faatasi ai. Agalelei le Alii mo oe. Pai atu le Atua mo oe. Faamanuia le Atua mo oe. Praise God. Mea ia na fai e tagata i Tamaseko. Taumafai ai lea o le ausoo e tuutuu ifo Paulo i lalo ia sao Paulo e alu i Ierusalema. E alu se i oo i le auuso i Ierusalema. Ae a? Se le manaia. E se le aulelei. Mea e faia e le Atua. Tau saili mai o na tagata o le aai, o ia o le tupu o le aai, o ia o le alii o le aai. E leai lava ma se isi e silisili lava le Atua. O a mea la e taumafai ai tagata, ae ou te mitamita ona o le Atua. Lea fai mai ai le aposetolo, aleluia, ou te mitamita i le Atua. Le na faaola ia te au, o le na valaauina au. O le na agalelei mai ia te au, ia foi ia te ia le viiga, ia foi ia te ia le faamanu. O a le mea fetaiai ma oe lenei vaitau ma lenei, ia ia i ai le agalelei o le Atua, ia le pai a le Atua. Faamanuia atu le Atua ia te oe. Agalelei atu le Atua ia te oe lenei taeao. Ae fia maua mai le polokalame nanei le afiafi, ia o nanei le afiafi e amata atu ai le invasion, ia po o le osofaiga foi a le Ekalesia mo lenei tausaga osofai i le tausaga fou. Mea o la e faasagasaga mai Satani e leai sou avanoa. In the name of Jesus, I rebuke you. Hallelujah. Viia le Alii. Tatou tautala i le manumalo o le Atua. Tatou tautala i talepe agaga faasalavei e agai mai le Ekalesia, ia tupu pea le ola o le faatuatua. Mea uma o fuafuaina mo le faaiuga lenei tausaga, uli ma sao mea uma. A uma la lenei vaiaso i le aso Falaile, e uma ai le matou polokalame o le Aso Sa e tapunia faapitoa ai. Aleluia. Ia le matou invasion, o le vaiaso la lena e sosoo atu, o le vaiaso, o le vaiaso lena e, a o le, oi, o le vaiaso lena e tapuni ai, a o le Aso Sa na i le afiafi, faia ai le feiloaiga a autalavou e tolu, haleluia, o le lofu, o le lofu tunoa i totonu o, praise God, i totonu o Saleimoa, i totonu o Saleimoa, viia le Alii. Viia le Alii, feiloai ai foi nai autalavou, fiafia feofofoai ua uma suega, ia atoa foi tago le lima o le isi talavou i le isi talavou ma fiafia, pio taii, falavaau, talofa, talofa. Ia, viia le Atua, praise God. Ia, agalelei atu le Atua, tatou aiga Toleafoa, Tuasivi, talofa, manuia lenei taeao. Ia, viia le Alii, o le feau na le Atua lenei taeao. Tele a e fia matamata i ai, matamata i ai le mataupu e 11. Haleluia, o le tusi lea a 2 le Korinito, se i e tilotilo i tiga ma faigata o le galuega a le Atua e le na ona talanoa le tagata, a o ia mea uma na oo ia te ia, e sili ai, haleluia, pe a mafaufau i le Ekalesia i lea itu ma lea itu, pe a mafaufau ma vaavaai atu i uiga o tagata na faaalia ai, a e leai se isi mea tau na o le tatalo i le Atua, ia faamanuia atu i lana galuega i lea tafa ma le itu i Asia Iti, alu age i le amata mai o Europa, Filipi, Tesalonia, Maketonia, Akaia, Koronito, agai atu ai i nuu eseese na faalogo i le upu, agai mai ai i Efeso i totonu o Asia Iti, Efeso, Semurana, Haleluia, Perekamo, Sarataisa, ioe, Tuatira, praise God, Filatefaia, Aleluia, e oo i le Ekalesia ulovale mai Laotekaia, ia ae viia le Atua. E alu lona mafaufau, a mafaufau ia Kalatia i Teipeako, Ikonio, Antioka Pisita, Haleluia, e alu lona mafaufau i mea uma. Haleluia. Manaia le faapena o tatou. Alu lou mafaufau i le Ekalesia, aua le alu lou mafaufau i le lafolafoga po o le tupe e maua. A. Faamanuia le Atua lenei taeao. Te alofa tele mo oe lou aiga. Suafa manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola lenei taeao. Manuia ana le, le lotu. Manuia oulua ma Aretha Crichton, paulia o tagata o le ute maua atu lenei taeao. Ia vae tatou, tatou uso ma le tuagane. Haleluia. Ia Tanuvasa Anthony, pe a te ua. Haleluia. O a taimi te maua mai lenei polokalame, ia fai faamanuiaga ia te oe, fai foi ma faamanuiaga i lou agai atu ona o Iesu. Faafetai Peresepa le agai mai ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.